Dongkamukam mate Dongkampi along itum pinong ve apor pusitame itum kachingrum nangkok, athe pi alam neli ahin pen tame iphidet pusitame thanpon itum. Pini ilitum dak kachingrum nangkok abangke itum kadokave atum tame chinilo, pini abangke ilitum Aru Semson Sing Ingti karli arni lo, alangli si ilitum aphan non itum kedobom apirthe mate labangso alongri ke itum Semson Sing Ingti, itum Aru Semson Sing Ingti si itum a-District Council nangpalongpilo pusi ilitum kadokave Karbi Anglong arat atum tame alangliphan kachekimodun abangke akenangsot lo pusi itum pinong ve atum tame thang kanghon kajinso mate ilitum pajirmo ve pusitame itum lam milur isi kekai abang itum kai nangpo lapen chesik nangpo kadokave tame. Lasi laso along itum along kachekimo alamthe kapathanponji aphan abangke neli ahin pen ke itum along dak Dongkamukam DTAC a-committee pen itum a-president do, alangli si ilitum aphan labangso kachekimo alamthe abangke itum alangli Khonsing Teron kehai si thanpon-ikpo. Oh, pini abangke. Melo, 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 melo. To pini abangke itum founder lo, Karbi Anglong founder lo, alangli Aru Semson Sing Ingti. Alangli abangke pini Thangthang ingkoi ra nerkep abangke labangso apirthe pen alangli chi-obuplo. Lasi alangli phulkebun neli asapso than-ikpo. Alangli amahang kethek bai ke itum dak Tika pensi damlo, ha Golaghat district, hadak si amahang thek damlo. Tame alangli Karbi Anglong aphan kachinghon party ajok, Karbi Anglong District Council along nangpusi, Golaghat pen dak Karbi Anglong japek jahoi la hima khapu laso nangkevang nangkehumri ke alangli hadak cycle pensi vangvang pusi itum kesar atum nangthan. Cycle pen vangpo lasi la Karbi Anglong angdengpi kaphuripo, lapusi alangli klem. Laso klembom ahut sitame alangli pini arni abangke alangli chivoi arni lo, laso abangke alangli la kedam untik ahut arni keso pen jat pen pusi la kitap along ta klanglo, keso pen masi lason kithi pu abang lo. Lasi itum abang tenino lo alangliphan ke, itum along labangso apirthe along avedet pusitame alanglitum a-District Council ajila nangpelongpi apotsi alangliphan ke itum aningkanvang ta itum chekimo nangpo, alangli kithi lapen amahang kethek arni abangke February achiklo si purilo. Isi abangke 3rd February lo, isi abangke 28 February, laso arni si alangli achiklo abangke isivet lo, tame arni si latchon lo. Laso apotsi itum alangliphan ke, laso achiklo abangke, isi abangke amahang kethek arni ketalon, isi abangke kithi arni ketalon si itum talon ver nangpo. Itum alangliphan si chekimo bom be pulote, tinidet pulote itum ansose si itum sunglang. Ansose itum aphan pini lason kebeng kephan dang pidun lang si alangliphan le, ake matai hirjume hang chohang bom lonang. Alangli si itum a-District Council nangvanpi apotsi itum chekimo ver lonang. Si pini arni abang ta lapuson chekimo lang. Alomso itum 1 minute bak apor alangliphan cho-en nang. Neli ta nangpadong aphansi. To tangte chenglo nang de ho. To, chokpo. Mane kaningje abang sarlo atum ta ningje tha to. Saba. Ningje tame lo, itum ta Dongka pen ne chepaklang ning ho. Malika tame ningje ta. Ningje ta, ningje ta. Background chini muchot. Sarlo atum chepaklang ning ho. Sarlo atum klangkle lo ha. Lun ta ave, thang ta ave lapen te. Lamthe abang ke lapu-an si pajut koklo po, ilitum jongjong ilitum man peng chipi aphan, itum hirjume kachohang lapen jongjong ilitum kemang ason an kapapleng ponji aphan jongjong amilur le haladai ilitum chukai dam rong nang ante. Wah, Jisu. Hadak pen kecheng. Ano? Coba turun ya. Lake mum lo. To nang ta. Si kimu dam tha. Wala lake. Mesti camera clear dulu. Ajo pala. Kali pala. Ajo kali. Ini dulu lah. Camera bang hoi bang. Kai samseng. Samseng. Current along leader toli ma. Kali. Apong peklem rin. Charchung ni.